hvar á ég að byrja? Ég númer 5 af 7 sískinum og ég alinn upp í Borganesi af einstæðri móðir. Ég byrjaði ung að vinna fyrir mig sjálf. Ég á sjálf 3 börn. Ég prumpa svo mikið. Þú ert að prumpa svo mikið? Þegar ég var reyndar hálfnuð í náminu þá verði ég ólétt af yngstu dóttur minni og lenti á milli kerfa. Heyrðu, þú snúst niður rassinu mínu og spreyið bara rassin. Spreyið rassin. Það var annað hvort að hætta eða halda bara áfram og leggja harðar á sig. Þetta var taska. Og húu, þú fastur í henni. Damar og Kristín. Það var alltaf plani hjá mér að mennta mig, þannig að ég ákvaða að þarna væri tímapunktur sem að ég þyrfti að taka ákvörðun. Og í kjölfarið af því að þá skráði ég mig í lögfræði í HR. Og ég hef sko ekki séð eftir því. Mér finnst rosalega gaman í skólanum og mér er oft langar til þess að elta kennarana heim og byggja þá að halda áfram að tala. Ég keyri úr Borganesi í skólan. Ég legg yfirleitt á stað svona rétt fyrir 7 og bara með góðan kaffibolla á leiðinni og nýta þess að keyra, hlusta á eitthvað eða vera bara ein í þögninni með sjálfur mér. Ég veit að þetta er tími sem mun líða og það er alveg eðlilegt að maður þurfa að leggja eitthvað á sig til þess að ná markmiðum sínum. Það gerist ekkert að sjálfur sér.